people, my people, hey, I don come land with another ogbonge news. Hey, nna man, make una see who I bring come today o, our mommy. Hey, our elegant mommy of Nollywood industry, Mommy Rita Edochie. Yes. Una know say this woman, e no dey support Yul at all, in the sense say him bin don warn Yul say make e make peace with him wife. E even travel go Lagos, go meet Yul, come tell am say, "My son, make peace with your wife." Although him say, according to her, na e get one write up wey she write. She come talk say she no get problem with Yul. No matter anything Yul do, Yul still remain her son. Yes, that one e correct like that, because dem no get bush wey dem dey throway bad pikin. Dem no get dustbin wey dem dey throway bad pikin. Bad pikin, instead, you go continue to dey talk, dey advise, pray to God, make God touch the bad child so that make e change. So na only that one we get to do, we as mothers. So that write up wey I see, she really do well by writing, although I did not come out with that video. But no be even that one carry me come today. Wetin carry me come today? Her problem wey she really get na with Judy Ekwensu. That Ekwensu, because me myself too, I dey talk am every time for this my channel, say a woman like a horse. If you wan ride a horse, if that horse want you to ride her, na im that horse go let you sit down o for im back. But if that horse say you cannot ride me, you can never ride that horse. So my problem with man and women, na women na im me I dey always get problem with, because if man na man, man still remain man. That man wey we know, that cheating man, that cheating nature, they are still men. You understand? But we women, na we get our pride. Na we get to lift ourselves up. Na we get to carry ourselves like princess that we are, that queen that we are. Una think say as May Edochie dey so, no matter say e don marry, una think say boys or men no bin dey approach her? Make una just look am na. After im husband don abandon her, see her level, see her mood, see the way she dey. No man wey go see May Edochie wey no go want am, wey no go want her. No man. Na now una come really see her beauty, her say she too much. You understand? So na so women, but that time wey he marry, because of that im husband, na so he come hide himself under im husband because he wan respect herself and her family. So na women, na we be people wey be say we get right to say yes or no. That is why they always talk say woman na im be the neck, while men na im be the head, because na neck na im dey carry head. When the neck say, "Ah, ah, this head too much for me," turn and go, na so the head go turn. E turn and go, na so the head go turn. So na so women be. Women, we are just the neck. Na we get to control the head. So we get to control ourselves, control our men. So this woman, her problem be say she get problem with Judith Austin. She no get problem with Yul, because if Judith Austin no want Yul, Yul no fit force Judith Austin. Yul maybe just say as a when dey act na him see the producer. So maybe make I just dey eat the clean mouth. Na him Judith Ekwensu come hold am say you must. So because Judith Ekwensu no be small pikin wey go talk say him go leave himself to carry belle. E no be small pikin, and una remember say no be now they start to dey chop themselves. So I wan read, I just bring up something wey this woman come write come here wey e really catch my attention. Him say him marry one man. Married Nollywood actress Rita Edochie has resumed her verbal threat against Yul Edochie's second wife, Judith Austin. Me, I no even understand why they dey call am second wife, because they go court, they deny themselves. Declaring that she married to only one man and has never attempted to snatch another woman husband. You see am? Why she no fit collect another woman husband be say she satisfied for wetin she get. You know, she make that her husband. If maybe they will marry wey dey still dey, her eye never open. Una remember say this woman na celebrity. So now na as im dey act film, people don know am, people don recognize, she's a recognized figure in the society. Im go make im husband to that standard. I dey talk this thing every day, and I don still talk am say men na head, but women na neck. So you turn the head to any way you want. Na so e suppose be. If you marry your husband when una no know anything, then as una dey grow, society dey develop, people dey develop, things dey change, and e come happen say you come be one society woman, you get to build that your husband to that your standard. So na wetin this woman do be that. Instead of this woman to go dey snatch other people husband like Judith Austin, or go dey look eye for people husband like Judith Austin, e get to build her own husband to her own standard. Na so e suppose be. So this woman now don come out come talk say e no snatch person husband o, and im marry only one man up till date. Na that man still be im one husband. So una see am, this thing wey I dey always dey talk, na just the fact be that. Na just the fact. So im come continue come say, Rita, who married to Yul father younger brother Tony Edochie, kick against Judith Austin union with actor and has never separate any opportunity as ever and has never spread any opportunity to tell her that the law of karma is real and awaiting any evil doer. You see am? To really let you understand say even Edochie family, the whole Edochie family, they no support wetin Judith do to their family. And Judith in other side, e dey talk say e no care. Na make God no let me marry man wey family no go like me o. Make God no let me marry man wey im family go dey drag me up and down for social media, dey call me all kind of, ah, na I no go fit o. Shame go nearly kill me. Where I go dey keep my face? Judith really get mind sha. Judith Austin get mind. I no fit. I can never. May even be say another people dey drag me up and down, but no be that man family. No be that man family. How peace go ever fit, they go ever fit like me or love me for that family? I no really understand. I no understand. He say, in series of posts on her Instagram page, the Queen Mother say God cannot be mocked. You can be living in evil, yet you come out every day to profess your love for God. God himself is something that you can never be mocked. You see, every day you go sit down, you don snatch somebody husband, you don scatter the whole family, you pursue that man wife comot for house, you make the children, even when they still get father, they live as a children wey no get father. Im wife, even though the wife still get husband, but she's living like a widow because of you, Judith Austin. Yeah, our mommy Rita Edochie don come out now, come talk say una no fit mock God. You no fit dey do evil every day, then you come out dey speak the word of God, dey say God love you, God do like this, dey pray, wey you know say sin, wey you know say infirmity surround you. Where you are standing is not holy. The house you are living is not holy. Your character are not holy. Then you come out, come dey prophesy, come dey speak the word of God to people. Come dey say, "I bless you." How that blessing go take work? How? See am, eh? Una know say if una never watch Yul Edochie latest film, wetin be the name of that film sef? Shaize Gal. Wey I watch the film yesterday. Una know say that film na real wetin dey happen to Yul Edochie, because e get one place wey Yul Edochie come hand over im power to one guy. The guy now, e dey like say come collect the power by force. When Yul come come, the first time wey Yul come, the boy come say, "In Jesus' name," you know, e come say, "Go away in Jesus' name." As e just call that name now, Yul come vanish. So when the man come, when Yul come come back again the second time, As the man dey say in Jesus name, Yo no gree vanish. Wetin e signify say there is no, that is, that place is no more holy. The spirit of God has disappeared, has departed from that guy. That guy, that spirit, that guy was a born again, was a Christian, but he don forsake God. Come go put him hand for infirmity. Come go put him hand for rubbish. So the spirit of God is no more there. That's why you see say, as him say in the name of Jesus, he start. Yo was just looking at the guy like this because that character, that is Yo. What Yo, that is Yo right now. Na so Yo be right now for real, real life. So that film wey he act, na himself, na him act that film. So the spirit of God is not more there. So my people, make we go to the next one wey she come talk. My people, my people. See the next one wey him come talk for here. Him come talk say, I don't understand some women o. How can you be telling a man, a marriage man not to break your heart? If they can cheat on his wife, if he can cheat on his wife, my friend, who are you? Simple. That is why I always talk say, what goes around comes around. This woman, Ijia, him don talk am finish. So she don talk am finish. You no fit dey tell marriage man say, I no break my heart o, I no do like this o. When that man, remember say that man leave him wife, come meet you. He leave him own wife, come meet you. Then you come dey tell am say make e no break your heart. So you think say that character wey make am leave him wife come meet you, do wetin make you think say that same character e no go leave you go meet another girl? Na im be say, as you take kolobi that man, na so another woman too go kolobi that man from you. The only thing na just time e go take, but e go surely happen. So my people, una see say this life, anything wey you do, you must surely reap that thing. You must sure know how e be. That's why they say the evil that men do live with them. Na with them, na no be after them again. E live with them. So as Judith Austin, Judith Ekwensu come talk say na Yo family im wan scatter. My, that is say una know wetin dey even dey surprise me for inside. This woman, e no get conscience, e no get shame, e no get remorse at all, e no send, e no care. Even make we don even forget about social media people, the family. How you wan marry to a family wey no want you? How? Some people dey talk say, I even dey read one, I drop a video yesterday. Somebody come for my comment section dey talk say na Pete Edochie na him plan Judith Austin make e come scatter May family. I no understand. This man don come out 1 million times talk say Judith Austin was just a colleague wey dey act film. Him pikin carry am come show am say na colleagues wey dem dey act film together. And we don see a couple of films wey Judith Austin and Pete Edochie act, you know, with Yul Edochie. So wetin come be say you bring person come make e act film? As now we dey hear rumour say May Edochie and Zubby Michael dey wan act one film wey dey title I Choose You. So now if maybe Zubby Michael come carry May Edochie now, okay, if Zubby Michael, for example, now him papa dey act film, then Zubby wan feature him papa for him own film, and he wan feature May Edochie for him own film. Then he carry May go meet him papa say, na people wey wan act the film be this. I wan feature this person for this film. So Zubby Michael papa go say, carry this girl comot for here. Wey you no go tell him papa say, I wan see my woman, he carry belle for me o, this and this. Then everybody now come say, yeah, he know everything. Well, he know, but this man don come 1 million times for social media talk am say he no know anything concerning relationship. The first one wey happen, they just believe say it was a mistake wey young boys and girls dey do. They tell am say, okay, e don happen, e don happen, stay clear. You no wan stay clear. Yo no wan stay clear. The second one now wey e born, una see say e carry that pikin go meet that man. Which day una don see Judith Austin? Even all this while, I don make video here wey Yo go im village, you know, go dey with im kinsmen, come buy something for children. I don do that video. We no see Judith Austin. Even when Yo carry Judith Austin go their family compound for village, una see wetin happen for social media. Im brothers come out dey talk, dey blast Yo, dey even warn Yo not to try it again. So how una go take believe say these people no get hand for all these things? People go still dey drag this family dey put. See, Rita Edochie dey come out every day, dey blast, dey talk in different different way. Ha, my people, I no know wetin una want again o. Abeg, if una don watch this video reach this time, una thank you very very much, and I go see una for my next one. Una bye for now.